gede banget. Widih. Wah, dua sekali dua. Masya Allah. Tuh. Ya, kita sudah sampai ke lokasi, teman-teman. Ini dia lokasinya. Strike, strike, strike. Wah, teman-teman, wis gede no ikannya no. Loh, gede ini mah be, lumayan. Hiburan murah meriah teman-teman, disambut strike kita. Tuh, mana yang masih bagong mana? Jangan malu-maluin lah. Masa yang punya wilayah bagong, sejorannya panjang-panjang banget. Dapat sudah, Bang? Alhamdulillah satu biji. Ah, alhamdulillah. Iya ya, emang semua berawal dari satu, satu, dua, 100. Banyak udah ini mah ya? Belum. Belum. Ngopi udah ngopi? Ngopi dulu Bang, mancing dapat mah nomor 1, nomor 2 baru ngopi, ketiga baru jong. Mancing mah yang penting dapat dulu. Oh, tanyain no yang topi putih tuh. Wah, yang punya wilayah. Iya. Banyak dia mah ya. Dia keluarnya bareng-bareng bencong. Bencong keluar mangkal dia ngikut bareng. Wah, benar dia yang punya wilayah mah. Banyak dapatnya nih. No, tuh mah lagi ngumpet beno. No, kayak orang lagi tapak no. Kan main dah. Di buah pohon, pohon beringin, bebe Bang. Dapat kagak tak kesurupan lagi ah. Berapa Bang tiketnya Bang? Nggak tahu. Hah? Tiket kagak tahu. Iya, kita mah duduk-duduk aja. Lah iya bener. Orang dibayarin. Iya, ini Julpan ini ya? Ya. Ya Allah di konde gua kagak ngenalin no. Si Semprul. Ah, ini ketemu saudara kita juga, sahabat kita YouTuber juga teman-teman. Rino Julsapan. Wah, disebutin tuh teman-temannya Rino Julsapan. Ini subscribernya udah hampir 5.000 Bang ya. Udah hampir 5.000 nih, kemarin saya lihat 4, berapa, 4,9 berapa gitu. Ya berkat dukungan teman-teman semua, alhamdulillah. Ya buat supaya mancing Jakarta maju ya kan. Iya, mancing Jakarta, iya Jakarta ini ya. Bekasi Bang, Tarumajaya Jaya ini. Badan kalau gemuk, duduk susah teman-teman, dengkul rada sakit. Maka dia pakai kursi no. Pakai kursi. Kena pinggang habisnya. Iya, dengkul pasti kalau bangun tuh dengkul centongan sakit banget, makanya dia pakai kursi nih. Dia lagi aja teman-teman. Saya mah kalau orang mancing dapat mulu, saya mah curiga kagak pakai sempak dah. Ayo, ngaku dah ayo. Curiga saya mau dari tadi dapat mulu tuh. Tuh ikannya mau lumayan-lumayan kasar. Kata kagak pakai sempak dia mau no. Saya Julpan dikentutin sama dia no. Lah dia udah dapat 3, dia mau belum tahu acan. Empang konteng katanya teman-teman. Tadi saya tanya konteng katanya. Nama aslinya itu Engkong Hasan. Tapi udah ketelah konteng. Hasan ke konteng jauh banget padahal. Kalau Hasan ke Asan, Acan masih mending deket. Hasan ke konteng. Wah, strike lagi dia no. Dia lagi aja yang dapat no teman-teman no. Gede banget lagi kalau ini mah asli nih. No. Ah, dia bagaimana benar asli tebakan kita nih kagak pakai sempak dia nih. Gede no kalau ini mah nih. Tuh. Tuh, teman-teman tuh. Asik, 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 asik. No bahagia banget dapat atuh no. Bahagia banget dapat atuh no. Yang mancing tuh yang penting bahagia. Benar. Iya. Ikan nomor 1, bahagia nomor 2. Ini segini angkut bahagia itu. Benar, yang penting betotannya mancing mah. Ya, lu di mana? Ikan jangan ngomong saking bahagianya no. Kalau kita mancing kumpul sama teman-teman begini kan kita bisa bercanda. Terus lagi kita bisa silaturahmi, ketahuan mana yang sehat, mana yang sakit. Kalau yang sakit berarti kan nggak datang, kita doain gitu teman-teman. Oh, unjukin Bang, ini Bang. Gede banget ikannya no. Gede bener ini teman-teman asli no. Tuh. Oh, gede bener. Sip, mantap. Gede banget ikannya. Yang mantep pak yang pada pintar-pintar mancing. Lah saya mah ibarat main sepak bola mah saya tukang sorak di sini. Yang penting saya mau ngopi tuh. Ngobrol, ketemu teman-teman para pemancing sambil berbagi informasi. Wah, loh mantap. Wih, si Julpan gila, wih, betot. Awas, bebe. Waduh. Tuh. Saya doain tadi, saya doain biar dapat terus. Alhamdulillah tuh. Wah, rame bener ikannya ini. Ini mah kayaknya saya kagak mancing teman-teman, jadi kameramen doang kayaknya di sini nih. Aduh, lah orang-orang udah dapat 2, 3, lah saya belum gelar-gelar acan. Wah. Lah kok menor wanar tuh. Wah, dapat lagi dia. Dapat mulu. No, awas jatuh. Bebe, sayang itu kisah tuh ngakalinya tuh. Gede bener ikannya, euy. Paling kecil 3 jari lah di sini rata-rata nih, paling kecil. Ya kan dah, kameramen dah. Wah, dapat lagi dia no. Dia mulu dapat no. Gede-gede lagi dapatnya no. Pan main dah. Kena lagi. Lo gacor amat tempat ini. Waduh. Julpan udah 2 no. Wow, gede bener didapat no. No. Double. Double. Gila, gede bener dapatnya. Dapat joran juga dapat dia no. Ikan dapat. Kalau kata orang 2 jari beto. Kan main dah. Wah, dapat lagi. Banyak banget dapat di udang no. No, yang di sana mah sedih banget ngeliat itu orang dapat mulu dia no, sedih banget no. Tuh, awas lilit lagi. Kena lagi aja. Pusing, bener-bener dah. Masya Allah, ramai amat ikan ini. Bukan main, dapat mulu pada. Menor lagi temen-temen. Semoga tidak mocel. Enggak. Gila. Be, 2 jarian be. Gede-gede banget, euy. Banyak dia udah. Cakep-cakep ikannya, gacor bener teman-teman di sini. Dia mulu no, apa no? Ini yang topi putih ngelamun aja ya. Kok orang dapat mulu gua kagak gitu dalam hatinya. Cuman kagak diomong doang itu. Teh asalit. Topi putih ada 2, be. Yang di ini yang deketan. Dia tadi kok orang pada dapat gua kagak gitu ya. Salah apa gua gitu ya. Cuman kagak diomong doang. Sini nih. Lagi nyari yang narik-narik, dia nyari yang bagong ya. Tahu. Dia penyayang binatang dia, Bang. Oh, itu ya, pelindung ya. Penyayang binatang. Jadi ngempanin doang dia mah kagak diangkat. Jaga taman safari berarti. Kata ge kagak tuh pakai sempak begitu tuh ah. Ya, jadi hari ini saya jadi kameramen, teman-teman, kagak mancing. Strike, yang penting mah strike ya. Orang-orang strike mah, kita mah kagak mancing. Nah, ini makhluknya teman-teman yang dapat mulu nih. Nih makhluknya. Iya, seluruh di dunia ini kan makhluk, Bang, kecuali Kholik. Wah, Zulpan stres. Mocel kayak lu, mocel, mocel. Mocel. Wah. Digayain, disentak. Aduh, hebat, hebat. Dia kata mocel digentak pisan kena dah tuh ah. Kagak bisa sama si Mujair. Aduh, lumut mah beli, kayak orang pada beli lumut gitu. Empan pakai lumut teman-teman, lumut halus. Wah, dia lagi dapat. Wah, benar dah. Mocel, mocel, mocel. Ikannya badar disentil no. Aduh. Rame teman-teman, rame. Wait, sabar. Sabar, bos, wih, dibawa lari. Wah, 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 sabar Neng, sabar, sabar. Tuh diangkatin Neng, diangkatin, tenang tuh, diangkatin. Lu mah kagak bisa ke atas sendiri kan. Lagi awas Bang, nyeplos lagi bentar, mocel lagi baik. Bukannya mocel dia mah naruhnya nyeplos. Ada kali 40 biji mah udah ya? Iya Bang, udah pas 10. Kayaknya. Beres. Saya nggak dapat atu-atu acan saya. Nah, kagak mancing. Bagaimana bisa dapat? Belum baik. Wah, kaget. Aduh, kalau ada jangkrik mah masih betok ini, jangkriknya kagak ada. Mantap-mantap dah pada dapat semua di sini teman-teman, nggak kecewa mancing di sini nih. Oh no, pintu tol ya, gerbang tol Tarumajaya. No. Waduh, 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 gede banget, widih. Wah, dua sekali dua, masya Allah. Tuh. Wah, hei, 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 hei. Ucit dikasih ikan, ikan main dah. Pun, ampun. Wow, sakit dikasih ikan Pak, Bang Hibrid. Dapat dua tuh. Atuh nih, atuh lagi tuh. Tuh, bisa dua dapat ya. Kaget bukan anu Bang, kaget kita. Kameramennya disodorin ikan. Wow, dapat lagi dia noh. Waduh. Itu kalau 10 kali dapat enak itu, Bang, 20. Diusir sama punya empang, Be. Begitu besok kita mancing digadain dulu, buat jimat nih, buat jimat nih. Masa mancing dapatnya dua-dua melulu. Coba besok itu, Bang, kayaknya 8 dah, Bang. Buset. Kasih kita ngangkat 8. Waduh, wah, waduh. Dapat lagi, aduh. Hah. Bagaimana? Masih ada yang bagong? Ngacung? Wah, no rombongan bagong no teman-teman, bagong, no boncos, no dapat satu girang banget tadi no. Tadi pulang-pulang selamatan di rumah no. Ono diantar no, wah, beli sayang bininya no, dapat satu. Alhamdulillah kita kalau mau ngopi kagak susah karena ini warungnya nih tuh. Ada bakso, Ada bakso, seblak, seblak, ayam. Mie ayam. Jadi lengkap dah teman-teman. Jadi kagak masuk angin, bisa jajan-jajan di sini. Apaan kalau kita keluar mah jauh. Nenek tawa bae lagi dari tadi no. Jalan aja. Ya orang Bekasi memang begitunya. Nih jajannya di sini tuh. Tadi udah disebutin kan. Susi. Tuh Empok Susi teman-teman. Tenang aja masalah harga mah. Seperti biasa pada umumnya. Tuh, apaan mancingnya ono. Baik sahabat-sahabatku di seluruh Nusantara, selesai tugas saya menjadi kameramen karena mancingnya saya kagak bisa. Silakan buat sahabat yang mau datang ke sini, rutenya sudah saya buatkan. Terima kasih banyak telah menyaksikan video ini. Salam dari saya, channel Orang Betawi Bekasi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.